Dhurama joini pen rong tarmi a rong ara thul pa pen. Do party ranga tum hem isi aphan rong pen thung juya jo non po anthai kum nong lede. Lakha sirkep Amreng constituency ke palu rong tarmi a rong alo. Dhuram a joini do party ranga tum hem isi aphan rong pen thung juya jo non po anthai kum nong lede. Kedamta ni phai ing koyar ni mate dhuram ka chiton te a joini rong tarmi ara da tum thul pa pen. Terang hem misi aphan arthum jui a joini non po anta thek pon nong lede. Bangso joini do party rang atum apiso mili rong party asopi rimika te rang pi lapen kirmite rang pi atu methang arong chi ote kangsi kunani ke do kitha chini ne dera joini do party rang apiso mili rong party api apu atu kachi rito de sangse lapen kamatha sik sakpi khangjang lo lasima jok le theklong abang bang pisi tame bangso number alo 600015209552 along nang berta pachini igji aphansi do pharte rang anipi ahupu atompen tuning gupa West Parbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar report